Coucou, bonjour. شوفوا اليوم صباح j'ai eu une coachée au téléphone, حاصيلو, et pour faire زادة suite à ce qu'on a dit hier في live. Donc هوني, je voulais vous montrer en fait ce schéma. C'est une figure là où la femme, elle est complètement dépendante du mari. يعني كي داخله بطاقة احتياج, donc elle est dans la dépendance totale. هون شنو يصير طاقيا؟ الطاقة اللي تدخل لها الكل، شفت، ما تقعدش عندها، تتعدى الكلها للراجل. Donc je vous laisse prendre une capture d'écran si vous voulez, comme ça تكون تقعد عندكم. وهنا الراجل شنو باش يصير؟ الراجل باش تصير له حالة احتقان، donc باش يحس روحه مخنوق وقلق وعنده حالة نفور من المرأة اللي هو معاها. Donc هوني المرأة في الحالة هذية elle sera vraiment معرضة أكثر للمشاكل الصحية، خاطر الطاقة الكل ماهيش قاعدة تقعد عندها. Donc مشاكل صحية ومشاكل نفسية et surtout, surtout, surtout مشاكل niveau معناتها اللطف عليكم، معناها des cancers de sein, des problèmes dans les ovaires، حاجات كيف ما هكذا. Donc voilà, donc حبيت نعطيكم المعلومة هذية وإن شاء الله تكونوا استفدتوا و on en parlera إن شاء الله très très bientôt. كانكم استفدتوا من l'information هذية وتعرفوا فما شكون il est dans ce même genre de problème ولا de cas, n'hésitez pas à faire partager, comme ça تعم الفايدة على الناس الكل. Voilà, وإن شاء الله كما قلت لكم نحكيو بأكثر عمق فيه le sujet très bientôt. Voilà, bisous bisous.